Hpa mung n galaw ai kaw na, sa masu tsun dik dik rai na masha nga ai hku rai nga. She dai hpe wa, kanau Zau Dan wa gaw, shi gaw n yu na, hpa majaw shi Sam mung kaw lit la taw nga na re majaw gaw. Dai ten hta Sam mung kaw hpyen, anhte hpyen gaw, communist nga ai, Myen nga ai, Kokang nga ai, Sam nga ai i, dai ni yawng kakoi ye ni nga ai. Lani mi hta ndai kaw na, maga mi de Pawng hpung mi hte majan byin sai, maga mi de Kayin hpung mi hte majan byin taw nga ai ten i. Dai majaw Zau Dan wa gaw, n shamu ai, dai kaw na ni, Zau Dan wa mung kahpu wa hpe hkum ai. Yaw nang kahpu wa gaw ahkang hpyi ai Zau Tu wa gaw, masha ni dai ram ram nga gaw, shi nan yu wa na shi kahpu hpe shi nan naw sa sharin shaga la na re ngu na i, dawdan ai hku rai nga ai. Yu wa na matu GOC hpe ahkang hpyi ai, GOC ahkang n jaw, hkum yu wa, nang n mai yu wa ngu na i, message hte i jak hte, dai hku hkum ai. Dai shi hkum magang, Zau Tu wa gaw, masha ni tsun ai mi teng kun ngu na i, sawn la magang. Dai na GOC hpe mung n shana sa, dai hku, a katsi sha lagu yu wa. Nang Sam mung ka-ang hku du yang she, ngai yu wa sai Sam mung kaw du sai ngu na i, message bai shana wa. Message dai lu la ai hte, GOC gaw, ya na u, Linda madu wa tu, Zaw Tawng, La Tawng. La Tawng. La Tawng hte hpyen la kyu shi hpe shangun dat sai. Lu hkra, hkrum hkra, VCS ni hkrum hkra, lam laban kaw e hkrum ai kaw na kalang ta bai woi nhtang, ndai hte kachyi mi mung n mai lai ai kaw na i. Tsun taw nga ting yam e, ndai kaw na lung wa ni hte, wora kaw na yu wa ni wa, lam kaw Sam ni, Sam ni myit magaw ai le. Sam ni wa dai n hkrum hkra, lan, dai shanhte mung kaw re majaw, shanhte dai hpyen dap kaw na ni lan bya galaw ra ai le, Sam ginra kaw e. Dai jang e, dai shanhte wa n hkrum hkra galaw kau ya, dai jang VCS ni gaw sak hkrung hka wora hkran kaw du sai. Dai shaloi anhte sak hkrung hka makau du sai yaw nga hpang she, ngai nang kaw na hpyen la sumshi hte i gumra shi jan, bai baw lung wa na sak hkrung hka kaw wan dau la. Dai kaw na yu nang kaw du ai hpang e, VCS mung nang kaw du sai, Zau Tu mung nang kaw du ai hpang e, Myen wa kasup ai manghkang gaw amyu myu, shawng nnan ndai rai n sa jang kalang mi ring hkrum sai shan nau ni, lahkawng ma, hpung shi, Zau Seng ma, masum, rim na ai htawng rawng tawn da kaw na, Myen ni hpyi, i, Myen ni shanhte hpe sa ya na matu i, hte a tsu ya gaw hpyi. Hpung shi Zau Seng ma htawng rawng n rawng gaw. N rawng ai. Hpung shi Zau Seng gaw shan nau ni htawng na pru kaw shaloi du wa ai. Shi ba ahkang jaw ai du wa ai. Du wa majaw. Hpung shi Zau Seng hte Zau Tu gaw arau yu wa, grup langai mi sha. Ni. Arau n yu wa. Dai gaw e, Myen ni mung sa hpyi taw nga ta i? Htawng kaw e. Htawng kaw na, shanhte hpe kalang ta Myen ni hpe jaw na matu. Dai sa nga jang, dai shaloi gaw, ndai htai hpyen dap kaw na, hpyen dap, dai shaloi, hpyen sa gaw, wunji chuk rai n re gaw, hpyen dap kaw na, hpyen dap kaw na kaba du pa rai nga. Dai wa shi nan, htawng man kaw nan mawdaw sa jahkring tawn da na, i, hpyen dap, htai hpyen dap kaw na kaba dik rai sai, hpyen dap kaw na kaba dik. Yang shi kaga ni hpe n hpyen la langai mi hte sanat langai mi sha. Dai hte, GOC, ngan nau dai kaw htawng kaw na pru wa dai shi mawdaw kaw lup rai na nang, bum lagaw kaw kalang ta wa sa ya. Dai majaw, GOC gaw, kanau hpe mung i, nang hkum yu wa ngu, nang yu wa ngu na i, dai gaw nang kaw na, Zau Tu ni hpe e lung wa na matu lahkawng masum nang hkyen sai. Arai ni gaw mahkra ndai gaw ready nga taw nga sai le i. Dai na arai dai ni lajang la hte bai lung wa na hku rai sai. Rai ni hkyen ngut htup ya ngut ai hte shiga bai lam.